komme mer zum leschten Deel hoffentlech vu menger Fairey Swordfish. Ech wënsche vill Spaass dobäi. Hei gesäit een déi Striewe wou ech gesot hat, do an do, déi ware relativ komplizéiert. Dat Ganzt ass och mat engem Motor herno. De Probeller richteg dréint mat Sound wäert scho cool ginn. Voilà. Sou. Jo, ma weess de, dat si genau déi Saachen, wou ee gär huet, wann ee Maquette mécht. Iwwerall upaken, wou een net soll. So, dat scho mol net sou schlecht aus, he?